بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كفى، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى الذي أرسله الله بالهدى والتقى، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تعالى: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Cúrut Allah Rabbul Alaminor hamd wa sana, nam tarif, prosonsa rakí. Allah Taalar beci beci cúkur gorí. Allah Taala añárare beci beci neemot ókkol bokcíc formaiye, neemot ókkol diye. Sobse boro neemot óilde ki Allah Taalar din al Islam, yián din al tauhid, yián Allah Subhanahu wa Taala añárare nobi loiyóre Allah Taala bokcíc formaiye. Aró Allar nobir salat goijjum, durud corif foijjum. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Nobi, Allah Taalar hamd wa sana, cúkur wa ijlal, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam olla durud corif, ze Allah Taala, ze nobilla Allah Taala salat goijje, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Onora mumin báiyain, boinain, ahlul iman, ahlut tauhid, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bekkún inshallah bála tákiba, masaul khair, aijjar raitot bála bála ham ókkol, ebadot ókkol goríbolla buli Allah Taala beggúnore toufik douk. Muhtaram báiyain boinain, sommanito uposthit, beradarane Islam, wajibul ehteram, aijja yó añí uggwá touhidor dors loi aiccí, ze touhidor dors gelde haftar maze onorare uggwá onorar hañse fathailam, nam diyé de, منهج التوحيد المستوى الثالث الشرك بالله, Allah Taalar sáñte cirik gorónor mutaallik hoilam. Aijja yó iba ek nombor, aijja iba inshallah taala dui nombor dors, ibar maze aró fúinnom de ki, cirik hoó de yián, لماذا الشرك أعظم الذنوب؟ Cirik hoó de yián beci boro guná kiyólla óiye de, yián sombonde hotá hoiyum. কেন শিরক সবচেয়ে বড় পাপ? Tóile yar age onorare sairgán, tinnán hoó de, kiyólla buli cirik hoó de, cirik akbar zunub, akbar zulum, boro zulum óiye de, boro guná óiye de, cirik kiyólla óiye de, ek, dui, tin hoi gilam. Sair nombor maze hoiyum de, إن الشرك يحبط جميع الأعمال. Hoto boro musibot báiyain boinain dekó, tumi manúic ókkole cirik akbar goribo, iba zedikkín niki bála ham ókkol goijjé ibar zibonot, hoj goijjé, nomaz foijjé, ruza dóijje, zikir goijjé, tosbih goijjé, telawot goijjé, sodka goijjé, aró ittadi hoto dhoilla ham ókkol asé, ín goijjé de, ín biya borbad ói zaibói, nac ói zaibói, kessú nái de, ín loi zaibói, nái fan ói zaibói. وأحبط. Allah Taala Kuran Córif ot formar, ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. Ibá Allah Subhanahu wa Taala Kuran Córifor ayat, ze ayator maze Allah Subhanahu wa Taala An'am, 88 nombor ayat, 88 nombor ayat, An'amor. Ibár ayat ibár age hoduggún ambiya rosulor zikir goijjé. Tokriban 25 ambiya rosul zikir goijjé. Ín hoi baade Allah taala añárar nobire hoódde, ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا. Nobi ókkole to cirik honodin no goribo, tarár foran zai faribo, cirik no goribo. Kintu tará, lekin tará zodiyo cirik gore de óile, tóile kiyal goro, nobi ókkolor amol hodún óibo, ítarar suwab hodún óibo. To añárar nobi korim sallallahu alaihi wasallam íbar edún suwab loi ere ahératot hone zai faribo? Hoduggún ummotore íba dawot diye de, bála bála ham ókkol gore de, Allah taala ítarare zeduggún de nobire zeduggún dibo de, endilla hár nobi zodi Allaye no, ítara to no goribo, to goille ítarar ebadot bekkún borbad ói zaibo. Endilla hoi. Endilla arek ayator maze formar Allah subhanahu wa taala, ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك. Soya. Allah taala zeduggún nobi ei duniyar maze nobi ókkol fathaiye, nobi ókkol banaiyóre Allah di fathaiye, rosul ókkol di fathaiye, Adom lóti cúru ila céc nobi foijjonto bekkún ayat ibar bútore dá, ولقد أوحي إليك, e nobi, tuáñr hañsé zendilla wohi aiccé, endilla tuáñr age zedún báiyain ókkol giyé goi, ítarar hañsé Allah wohi nazil goijjíl de, لئن أشركت, tarare hoi, tuáñra zodi cirik goró, fottík nobire, ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Amol goijjé de bekkún nac ói zaibo goi, in bekkún borbad ói zaibo goi, ahérator maze minal khasirinor bútore óiba. Tóile buzí faror, hottór yián hóraf ham, hottór nafak ham, ze cirik maze aijja lak lak, aró lakottún beci musolman ókkol cirikor maze fori roiye. Karon ki, sobob ki? Touhid no cíke de, no zane de tolla buliyóre, cirik goitte taralla buliyóre hono baza nai. Fañs lombor, kiyólla cirik yián boro zulum, yián boro guná de, إن المشرك حلال الدم والمال. Ziba mucrik óibo, íba ítar حلال الدم والمال, ítare hári felon, ítar mal añára loi felon, hái felon, in añáralla buli halal, Allah yián gorí diye. Kiyá? Íte endilla ettór guná maze mubtala óiye dé. Toi Kuran Córif ayator maze formar, فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم. Kafer ókkolore zeçé lot fo, eçé tuáñra kotol goró. Ze kafer ókkol Islam loiyóre, musolman loiyóre, endilla, ítara hóraf, musolman loiyóre, ítara loiyóre lorai tákibo, tóile ítara ze, kafere zettókkon fare, musolmanore hótom goribo, Allah taala musolmanore hoi diye, tuáñra kafer ókkol, mucrik ókkol zeçé fo, eçé ítara tuáñra kotol goró, وخذوهم، فاقتلوهم حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. Tóile endilla ayate formar, tarare Allah taala endilla gori bolla buli, tarar mal ar de jan añáralla buli halal. Endilla hadis corif maze formar, أمرت أن أقاتل الناس. Allah taala nobire amor diye de, wajib gori diye de, manúic ókkolore kotol goribolla, tarare jihad goribolla buli, zettókkon foijjonto manúic une kalma no fore. فإن قالوها, kalma foille, kalima tayyiba, لا إله إلا الله محمد رسول الله foille, tóile taralla buli, عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها. Tóile ítarare kotol goronor jaiz no tákibo, ítarar malor ottisari goronor jaiz no tákibo. Yián fañs lombor. Só lomboror kiyólla cirik hoó de yián boro zulum, boro guná óiye de, أن الشرك أكبر الكبائر. Allah taala Kuran Córif maze, hadis Córif maze nobiye kobira guná hodin dóri dóri hoiye, إن تجتنبوا كبائر. Endilla hoiye nobi korim sallallahu alaihi wasallam, اجتنبوا السبع الموبقات. Kobira guná ókkol hoiye de, er bútore nobi korim sallallahu alaihi wasallam formaiye de, إن الشرك أكبر الكبائر. Zeduggún kobira guná asé, tamam kobira gunáttun boro, boro kobira óibo de, Allah taala loiyóre cirik goron. Ei nobi korim hadis corif maze forman, ألا أنبئكم بأكبر الكبائر. E añár ummot ókkol, Arobi, Ajami, morotfuain, maiyafuain, tuáñrare akbarul kabair, kobirar bútore boro guná kobira hon hoiyum né? قلنا بلى يا رسول الله. Sahaba keram ókkole cíkito sa, basibálla buli ore, inottún dure tákibálla hoó de, becók, añáráre hóbor do na, zanai do na, elóm do na, ya Rasulallah. Hoiyé de Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam, الإشراك بالله, Allah taala loi cirik goron de akbarul kabair, yíanor bútore ar guná nái, solom moriya. Tóile, endilla óile, fashshirku azlamu zulm, cirik óiye de zulum ókkolor bútore boro zulum, wat tauhid a'dalul adl, touhid óiye de insaf adalotor maze yían boro ar adol nái. فما كان أشد منافاة لهذا المقصود, ze hamman niki Allah subhanahu wa ta'ala a'dalul adl de yíanor ulta óibo, فهو أكبر الكبائر, yíanor tor boro guná ar ói no fare. فلما كان الشرك منافيا بالذات لهذا المقصود, cirik ham hoó de yían zettót maze e moksod yíanor ulta óiye, كان أكبر الكبائر على الإطلاق. E hotálla buli ere mutlaqan guná ókkolor bútore boro guná cirik, yíanor uore ar honó guná nái. وحرم الله الجنة على كل مشرك. Yían barbar buzí faro, Allah taala buzíbolla toufik do, ar ekzonore buzíbolla buli Allah taala tuáñrare kobul goró, toufik do. أن الجنة على كل مشرك وأباح دمه وماله. أن الجنة حرام. Allah taala illa mucrik, zetará cirke akbor gore, yíanor maze more, touba no gore, tallalla buli ere jonnot haram. Íte no moribar age, ítar mal, jan, ítar bou fuain, beggún ahle touhidolla buli ere halal. وأن يتخذوهم عبيدا, ítarar bouain, furafuain, ítarare dóriyore, musolman ókkolor, mumin ókkolor, ahle touhidor gulam banon. لما تركوا القيام بعبوديته, kiyólla Allah taala ziyánolla manúic ókkolore banaiye ebadot goríbolla, ítara yíanor ulta goijjé de tolla, yíanore sári diyé de tolla. وأبى الله سبحانه وتعالى أن يقبل لمشرك عملا. Allah subhanahu wa taala mucrik hoó de zedún bála ham goríbo gorók, hoj gorók, nomaz forók, aró sodka gorók, zakat douk, zedún bála ham goríbo gorók, أبى الله, Allah taala ítattún kobul no goríbo. أن يقبل منه شفاعة أو فيه شفاعة, ítar amoloré kobul no goríbo de no goríbo. Ahérator maze mori gile Allah taala hodún bonda ókkolottú cúfaric goríbo, nobiye cúfaric goríbo, firistaye cúfaric goríbo, mumine mumin ókkole cúfaric goríbo de, ítalla ahérator maze honó cúfaric nái. أو يستجيب له في الآخرة دعوة. Ahérator maze Allattún honó ekkán saibo de, yían Allah taala tattún kobul no goríbo. أو يقبل له فيها رجاء. Honó ekkán ítar acá asé de, yían Allah taala fura no goríbo. فإن المشرك أجهل الجاهلين. Mucrik ze niki cirik goríbo, íte zodi PhD goilleyó, ítar ettór jahel duniyar maze ar fa no zaibo, ar no faibo. حيث جعل له من خلقه ندا. Kiyólla, íte jahel óiye de, íte mucrik hoó de íte, جعل لله ندا. جعل لله سبحانه وتعالى من خلقه. Allah taala banaiye de endilla uggwá moklukore, íte Allar soman goijjé, Allar borabor goijjé, Allar dhoilla goijjé de tolla, ítar ettór jahel ar kiyá ói no fare de. كما أنه غاية الظلم منه. Íta zulumor bútore boro zulum, tóile boro zalem óite, boro jahil óite, kiyólla غاية الظلم منه إن كان المشرك في الواقع لم يظلم ربه وإنما ظلم نفسه. وإنه كما أنه غاية الظلم. Tóile e zulum yían beci boro zulum. Te mucrike endilla goríyore honó Allaré zulum goijjé de no, kintu híte hamin goríyore tar nofsore zulum goijjé de. Yían 6 lomboror, 7 lomboror sobok, ziyánolla zulum, cirik zulumor bútore boro zulum, gunár bútore boro guná de, أن الشرك تنقص وعيب نزه الرب سبحانه وتعالى نفسه عنهما. Cirik ham yían loiyóre, cirik gorí ítarattú yían neeler de, yían buzá zar de, íte Allaré tonkis goijjé, Allah subhanahu wa taalar aib, nauzubillah, Allattún aib asé niki? Allah nakis niki? Allaré saribikkattú kamil, mukammal, munazzahun anil uyub wan naqais. Ínottún Allah taala fak. Tóile cirik gorón mani Ar zonor Allar uore ín tuli don, hé, honne aibar de tanaffusi. Toi Allah subhanahu wa taala ínottún Allaye saf de bori de, hadisor maze, Kuranor maze aiccé, "Faman ashraka billah", zenika Allah taalar fúañti honikare córik goribo, "faqad asbata lillahi ma nazzahahu nafsahu anhu." Zin Allattún nai de, Allaye hoiye, "Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun." Subhanahu mani tanzihullah. Allah taalar fúañti ar honikare córik goron, yíanottún Allah fak, Allah saf, ziyánottún Allah dure, Allah fak. Yían zodi honika Allar uore tuli diye de óile, ghayatul muhadda lillahi ta'ala. Yían óilde ki Allah subhanahu wa ta'alare muhadda goron, wa ghayatul mu'anada. Allah taala no goitto hoile maze zid gori goron, wal mashaqqatu lillah, Allah subhanahu wa taalar coriyotor maze mushaqqa mani bák gori goron, bák gori ere illa, cirik nai ze zagar maze cirik boi zan. Takriban in háttán ki Allah buli ere, cirik boro zulum, cirik boro guná óiye de, in loi ere dui nombor dors iba hótom gori dilam. Hotá hoitó saidde bái boin, añára zetará niki hásatan añárar dec ókkolor maze asé, ere sairó mikkattú manúic ókkolore cirike berai dóijje, cirike goli félaiye, tóile añára hiyal gori nize baziyo touhid cíkiyóre cirikottún fak óiyo, añárar decóitta, añárar arailla, añárar farailla, añárar koum, añárar zat, beggúnore añára touhidor maze fit goríbolla, touhidor maze fakka mozbut goríbolla, tóile incaallahu taala zettór maze touhidor maze mozbut óiyo, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam ze niki Allar hañsé giyé, "Man atani wa lam yushrik bi shay'a, ataytuhu bi qurabiha maghfirah." Ze niki guná ókkol goijjé, goitte goitte duniya gúri giyé goi, kintu guná no gore, cirik guná no gore, "Ataytuhu bi qurabiha maghfirah." Cirik no gore, oinno guná goitte goitte duniya gúri giyé, guná goijjé. Allah taala cirik no gore de, touhidor maze mozbut accíl de tolla, yíanor borkote ín maf gorí diyére, hédin Allah taala guná zagar maze suwab gorí dibo. Ehón tolla touhid kúb beci zorurot, añára beggúnottún buzá foribo, tóile incaallahu taala muúntu aró dors ókkol aibo, buzíyore incaallah touhidor maze mozbut óiba, eddúror maze bidai loi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.